Mae'r cyfleusterau chwaraeon sgen Bangor yn wych yn fama yng nghanolfan Brailsford yn enwedig pan o'n i'n fyfyrwraig israddedig yn y neuaddau preswyl. O'n i'n defnyddio'r gym a'r gampfa yn aml. Yn ogystal dwi'n defnyddio treborth i ddarparu cymorth cyntaf i rygbi dynion cynnig nhw hefyd. O'n i'n rhan o'r tîm rygbi merched yma ym Mangor a hefyd y tîm hoci. Mae 'na ddigon o glybiau yn rhad ac am ddim i bawb i ddefnyddio yn yr undeb athletaidd. Os ydych chi eisiau bod yng nghanol bwrlwm Cymraeg a Chymreig yma ym Mangor, mae'n bwysig bod chi yn dod i'r pethau gwahanol hyn. Mae wir gyda ni rhywbeth at ddant pawb. Ac os nag oes mae'n ddigon hawdd i ni sefydlu unrhyw beth ar eich cyfer chi. Mae AGC yn darparu ysgoloriaethau i'w chwaraewyr hefyd, felly mae hynny'n hybu i chwaraewyr rygbi ddod i Brifysgol Bangor i allu chwarae ar lefel maen nhw'n chwarae sydd yn dda iawn i'r ardal. Dwi'n mwynhau fy PhD yn astudio anafiadau rygbi a bod yn rhan o'r ymchwil mae Brifysgol Bangor yn cynnig yn y byd chwaraeon. Mae AGC yn hynod gefnogol o beth dwi'n gwneud a maen nhw'n fodlon iawn helpu fi efo fy ymchwil. Maen nhw'n darparu ysgoloriaethau ar gyfer rhai o'i chwaraewyr sydd eisiau dechrau astudio sydd yn gret iddyn nhw allu dod i'r ardal yng Ngogledd Cymru a dangos eu doniau yn fama. A'r nod ydy i fi allu rhoi rhywbeth yn ôl iddyn nhw yn ym pen draw. Maen nhw hefyd yn darparu ysgoloriaethau ar gyfer chwaraewyr sydd yn dod i'r ardal i allu chwarae iddyn nhw a astudio ar un pryd. Dwi'n hyfforddwraig gweithgareddau awr agored yn Zipworld ar rhan amser. Dwi'n gweithio iddyn nhw'n dymhorol sydd yn gret ac yn gyfleus i fi. Diolch yn bell o Bangor fel ardal a mae gweithio yn yr awr agored hefyd yn wych. Yn amlwg ar stepen drws mae gennym ni llefydd fatha'r Wyddfa, ardal Eryri, mae'n le brydferth iawn i fyw, digon o lefydd i grwydro o gwmpas yng Ngogledd Cymru.